Reverendo Padre Jason Miranda, Antonio Sanga, Erlinda Sanga, Gerald Amado de Mata, Leonardo Gamboa, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Ernesto Nicdao, Julieta Capeña, Nelson Garma, Erlinda Pereras, Luisita Wong, Jose Bautista, Leo Gamboa, Diana Serrano, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para king kaligtasan da ring balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malaguang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Ipagkalub mu ing kapayapan, O Ginu, karing manayang ablas keka. Pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang talasuyu, at antabayanan mu king dalan ning katuliran. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, sisian ta la ngeni ring kekatamung kakulangan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang mabie tetagan at katapatan karing taung kekang tutuburan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru kekaming tumipun pibandian para karin banua. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mabie sala king mabilug ming pangatau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, katmuan mu sana ring pusu mi king espiritu ning kekang pamanyap at mayap, bana pamatulan da ka, kapamilatan da ring kekeng kaisipan at aluguran karing sabla ming kapatad. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning dakal la ring pupuri tungkul karing bage makayatu, aku man purian ke ing sarili ku. Nung atin mang makapagmaragul, aku man makapagmaragul ku. Magsalita kung anting metung a mangmang. Hebreo la? Aku man. Israelita la? Aku man. Lahi na lang Abraham? Aku man. Talasuyu na lang Kristo? Anti ku waring mangmang king pamagsalita ku, oneng mas mayap kung talasuyu nang Kristo kesa karela. Maygit ing kanakung kapagalan. Maralas mesukul, miparusan e mu nanu, at maralas mibili king bingit ning kamatayan. Mekatalimang ulit kung tinanggap sa 39 a barug latigo karing Judio. Mekatatlung ulit kung mengapalu-palu, at misan mebasibas batu. Makatatlung ulit ya mityab ing barkung sasaken ku. Misan kabukas at patingapun kung gato-gato king dagat king maralas kung pamaglakbe. Mibili ku king miyayaliwang panganib, karing aldo, karing albug, karing tulisan, karing kalupang Judio, at karing pagano, king panganib, karing siudad, king disyerto, ding dagat, at karing mapagkunwaring kapatad. Lelanan ku ing dakal kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapuyatan, danup, kau. Tikman ku mu naman ing alang apangan, ing dimla at alang salilungan. Subali kareting kasakitan, maragul ing pamigaganaka ku aldo-aldo karing iglesia. Nung ating mimina, karame na ku. At nung ating mananabu king pamikasala, iti labis kung panamdaman. Nung magmaragul ku man, ing pagmaragul ku, ya ing kanakung kaynan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, king karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Pasalamatan ke ing Ginu, pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikayung mayayalipusta. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Parangalan ke kambe ku ing Ginu. Miyabe-yabe tayang purian ing keyang lagyu. Manigapu ku king Ginu at pakiramdaman na ku, karing sablang takut ku, iligtas na ku. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig, king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa na. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Talakad ta pu ban parangalan ing Mayap a Balita. Alle, alleluya. Alleluya. Alle, alleluya. Alleluya. Itangan pu. Anting sala, ipabal mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu, ituru mu kaku. Alle, alleluya. Alleluya. Alle, alleluya. Alleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Kapurian keka, O Kristo. I Jesus ngana karing keyang alagad, E kayu titipun pibandian keti king yatu, pibandian a sisiran da ring pulilat at ning kalawang, at malyari rang luban at panakawanan kekayu. Bagkus tumipun kayung pibandian para karin banua, karin alang pulilya't kalawang a manyira at alang mapanako a makapanlub. Pablasang nu man karin atyu ing pibandian yu, karin atyu naman ing pusu yu. Ding mata, ila ring pekasulu ning katawan. Inya nung malino la ring kekang mata, mirinan yang sala ing mabilug mung katawan. Dapot nung e la mayap ding kekang mata, dalumdum ya naman ing mabilug mung pamikakatawan. Inya nung ing salang atyu keka maralumdum ya pala, karagul na kasi ning karalumduman a ita. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Atin ku pung kilala king bie na madiskarte ya. Atin kung kilala king bie na madiskarte ya. At ne king karakal balung miyayaliwang klasing obra. Pamagmanehu, pamangarpinteru, pamaginstilasyun, pamaging mekaniku, pelalung pung pamaglutu, balu na niting amanuan ku. Tau ya pu bulakus masantul. At ne king kasuelu, ing metung karing kapatad ming pari, ngeni abe-abe ne king kumbintu na. At na king kasanting potang all around ya ing abe mu, at ne king karakal balung obra, ne pu. Pota pung akakit keng magobra ining taung amanuan ku kekayu, potang akakit keng magobra at pagmasdan ke, ngakung mipapaisip at sasabi king sarili ku, ngaku, kapilan man e ya dumanup ing taung ini, ngaku. Kapilan man e ya dumanup ing taung ini, ngaku pu. Bakit? Mipagkaluban ya pu kasing miyayaliwang kagiwan, gelingan ining tau na e da malyaring apanako ninuman kaya. Paganaka pu, ing pung kabiasnan, ing talentu, ing kagiwan, ing gelingan, kayamanan a e apapanako yan. Ne pu? Ing gelingan, ing kabiasnan, ing talentu, ing kagiwan, kapilan man e da apanako yan, manatili yan, e mawawala yan, e malalaso yan. Miyasawa no man pu reting metung ku pang kakilala. E da pu pikakarine king bie ra na magtinda la. Pero king pamagsumikap da, king pamagtinda ra, apayari do ngan king pamagaral ding anak da. O ita ing kayamanan a pemana da karing anak da. Ne pu, king pamagtinda ra, apayari da la. Kayamanan pinamanita na e mawawala. O yan pu mismu ing pawaganan ning mipasagyang ebanghelyu, ne pu. Atin yang namanuan ning Ginung Jesus king pamamasa tamu kaniting kayaldawan, ngana ning Ginung Jesus, "E kayu titipun pibandian keti king yatu," ngana. "E kayu titipun pibandian keti king yatu, pibandian a malyari dang siran ding pulilya't kalawang, aliwa mu ita, malyari da pa kanung samsaman keka ring mapanako," ngana. "Bagkus ing tipunan yu," ngana ning Ginung Jesus king pamamasa tamu, "yapin itang pibandian a karin banua." Karin, alang pulilya't kalawang a pwedeng manyira at alang tau o mapanako a makapanlub, ngana pu. King simpleng pamangamanu, ngana mawaring sasabi ning Ginung Jesus kareting kayang amanu, ing e gana-gana keti king yatu, pansamantala mu, e manatili kabang-kabang. Ing sabla keti king yatu, pansamantala mu, agad-agad mawawala, e mu apanatili kabang-kaba. Pansinan yu ing material a bage, e mu apilmi, manyaguli, malyap, e mu apalambat. Nanu ing puntu na ning mipasagyang ebanghelyu? Ita mu pu anting tau, ing tipunan ta pu sana yapin itang kayamanan a e mawawala, kayamanan a manatili kabang-kaba. Ita mu anting tau, ing tipunan tamu, Ya pin pu itang kayamanan a e mawawala. Kayamanan a manatili kabang-kaba. Kayamanan pu ing pamaging mayap a tau. Kayamanan pu ing pamaging malugud a tau. Kayamanan pu ing pamaging malunusan a tau at maganakang tau. Ding pera, manyaguli la. Mekad atin ta pung kilalang makwalta, dati lang makwalta, ngeni mibagsak la, mangalulu la. O kaya naman pu, mekad atin tamung kakilala, dati mayupaya la, ngeni milako la impluensya. Ing katanyagan, ing kasikatan, ing kayatinan, alilipas yan. Material a pibandian yan. Inya ing tipunan ta pu sana, yapin itang kayamanan a manatili kabang-kaba. Anting tau, ing tipunan mu, yapin itang masanting a relasyon karing kalupa mung tau. Anting tau, ing tipunan mung pibandian, yapin itang masampat, masanting a ugnayan king pamilya mu, karing kamag-anak mu, karing kakilala mu, kabaryu mu, kabaru mu, king parokya yu, parokya tamu. Anting tau, ing tipunan tamu pu yapin itang masanting a ugali. Uling kabang-kaba iti manatili. Paganaka pu anting pamupus king omilya ku, e naman pu marok ing pibandian. Ne pu? E naman pu marok itang mikapibandian ka. Inya pin pu magobra tamu, inya pin pu magsakripisyu tamu, inya pin pu neng kai magpakapagal tamu, ban kanita makapamundar tamu para king bie tamu. Ing pibandian, e naman marok yan. Aliwa ing pibandian ing marok. Aliwa pu ing kayatinan ing marok. Aliwa pu ing kasikatan o katanyagan ing marok. Balu yu ing marok, ing matsura, yapin potang iting material a pibandian, giginwan ta na, panaligan ta na. Ne pu? King katataulian pu, ditak mu talaga ing maulaga. Nanu? Pamangan, piblasan, tuknangan. Inya anting tau, ing tipunan mu sana, yapin itang kayamanan a e mawawala. Manatili kabang-kaba. Talakad ka man pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu karing pibandian ning alang anggang lugud king pusu nang Jesus. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Jesus, pakaluluan mu kami. Ulitan ye pu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa, para karing obispo at ding sablang pastul ding kaladua. Masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning milalablab a lugud at lubus a pamagtagulaling, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, idaun da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamilya, ban ding sabla rang miyembru, atalastas da ing lugud nang Jesus, para king balang metung karela, a mibie-bie la king tune lugud at pamanatindi king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud nang Jesus, ban akit tamu ing sikanan a lub sumisi para karing kekatang kasalanan, at akit ing lugud bang gawang kapanyarian para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Cesar at Lorna David, familia nang Sardes at Luz Medina at i Riza Rivera. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, familia nang Derek at Flor Sanchez, Trina Yazon, Mary Manette Pineda, Clint Israel Umali, Rica D, familia nang Michael at Nida Urquico, Daryl Francis Sanchez, at i Leticia Ramos. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Bensong Ong Sr., Enrique Canlas, General Ronaldo de Jesus, Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Emilio Guevara, Purificacion Canlas, Romy Bognot, Leonides Gagampan, Loreta Yutuk, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Cristina Pantig, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king anibersaryu ning kasal da ri Joseph at Connie Gopez. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu king familia nang Annie Razon at king familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Reverendo Padre Jason Miranda, Antonio Sangga, Erlinda Sangga, General Amado de Mata, Fernando Santos, Leonardo Gamboa, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Ernesto Nicdao, Julieta Capeña, Nelson Garma, Erlinda Ferreras, Luisito Wong, Jose Bautista, Leo Gamboa, Diana Serrano, at ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, anyaduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdalan na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutuki ing kekeng pamipasalamat king mitmung lugud at dapat kapaglarinan karing kekeng kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape, yampang mi keka. Tinape ning bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing kekaming ain, pagdala ra ke sanang tetagan at pamikakaintindi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makatna, iyatas no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Iya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sat kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ning banal mung kaburian ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma at Jason. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimo ngan anak nang inampun ning kekatamung malugud at mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Diyo ing kekatamung mayap a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu, ngana ning Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pigkalub me kekami ing tinape ning bie. Katmuan mu ke sana king upaya ning Espiritu Santo, at ibayu mu karing pusu mi ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para keng Oratio Imperata. Ing Oratio Imperata, manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.